kurat juba kolmas kord, et sa mulle niimoodi sitta keerad. Ma loodan, et sa nende värjetel kitsedel kurid meid tanki ei panna. Ma pole mitte midagi teinud. Kõik raam on läinud juba. Politsi on meil sabas. Keegi pidi tanki panema. Ma usaldasin sind. Ma loodan, et sa praegu ei valeta mulle. Sinusuguseid mehi ma olen garaasi riputanud. Munaspordi kreemiga kokku määrinud ja need on olnud nende viimased rippumised. Keegi. Aga kes keegi on? Mina ei ole midagi läinud. Kõik oli läinud, kui ma tulin. Nad võitsid kõik, nemad rääksid kõik välja. Mis asja on läinud? Kuhu on läinud? Sina vastutasid selle asja eest. Vaskule, kõik on läinud. Mis on läinud? Kuhu on läinud? Istu maha ja räägi. See tüüp, tema on vastutav, tema teab kõike. Sa kuradi koer. See oli praegu hoiatuslask. Järgmine tabab sind otsa ette. On aru saad? Kõik on see. Oh, kus litsid on?